Singgah Pek Wandi. Dah tu, dah. Singgah Pek Wandi lu, ah. Ah, lai lu duduak, ah. Lei. Hah? Apo? Ngapo ang? Golak-golak je sorang. Jerit TikTok. Eh, itu. Anak tak? Kamari. Deh. Eh. Deh, siapo teh di rumah? Toko kafe je. Sorang aja. Amak ang teh, apak ang deh. Amak jo apak pai sawah tu. Pai sawah? Berarti lah, lai boko baliak agaknyo dak? Sonjo. Paling nan jam 4.30 baliak, kenapa tu? Ah, lai nah, bagodang ayam lah tu lah. Ado ayam, eh? Hah? Ado ayam, eh? Ah, banyak ayam siko ampek den deh. Tu ayam amak den ka ambiak? Indak, kijo dah nah. Dak, kerimbongi aman lu. Indak. Kito bantai kini, kito masak kali boko, amak ang baliak boko. Abih dek kito nah, dak tontu boko dah nah. Bongi lah amak ang kawan. Indak, sopan deh, Yan, lo. Nanti tanggung jawab lah. Jadi, di mana? Yo. Tabantai siku sorang. Tu duo iko. Kito kan batigo. Banyak, eh. Tigo, yang batigo. Yo, siku boko lah ado. Siku umeh naman ko kan. Indak. Den tanggung jawab. Coba nak tek ko mah. Jadi. Indak, ko deh, yo no, tapi dia kan kena bongi dak mak anu. Dak. Ayo mulai ado. Ah, lain ah. Apa, cokong? Murah. Imbau ayam, Bang. Imbau ayam dah. Wah, ado ampak dah ni. Tak, kalau kanang tu aja. Ah, kanang, kanang. Ah, tu. Oh, ndaknyo lah bilopek ko. Caliak lah dalam kandang tu, kok yo, lai ado, ha, lai ado bontuak, ado ayam dalam kandang untuak mah. Eh, tutuik, capek, tutuik, capek. Ayam ni, ya. Eh, kuat, eh. Elok-elok nyo mati tu ko. Tapi, kobek tali, kobek tali, kobek, kobek. Kobek tali kali. Indak kena bongi lah, Mak, tu. Indak, dak kena bongi aja lah. Ayam kesayangan apak tu. Kok lai gak lapang tu badan ni pado ayam tu. Kok lai gak godang teh mah. Manciok eh. Manciok eh, siap tu bantai apo. Alah, tasangkuik tu eh. Hah. Panjang tali ni lah. Bantai, mobil tu. Dia tolak bantai tu. Usah nak sampai, mandi. Sampai ke sana, jalan. Mandi. Langsuang aja kali dah, ya. Dah. Tolok dah. Ada etek lah, mandi. Dia mandi dah, tolok dah, dah. Biar ya, ayam dah, ya, malam punya mandi, dia lah suruh. Dia lah dah mamatian dan pecah-pecah. Ni tajam pisau, ah. Lah, pisau apo, batu bawang amak tu? Eh, baa apo lo tu, ha? Banti lah. Lah makan ai, batek nomor. Sampai ibu je. Ni pacanang ni dak kalai, pa jengok bokok mah, dan tangan ni bokok mah. Lawai nyo sopa ko nah. Nyo, baco bismillah. Baco bismillah, ya? Yo. Lah. Pun ayam mamak bambiak, ya. Ah. Baconyo bismillah. Baconyo bismillah, ya. Oke, dagiang, ya. Bismillah. Tu ni, tu dah lah pandai dia mah. Ni amak ko yo tangguang jawab nanti ko. Tenang. Tu kawan metek ko mano yo tadi? Lai. Udah inyo aja aja metek. Kami lah biaso itu ko jo kami. Tu kalau lah bongi amak tu yo dak sakik, tek tabaliak mano dak tu. Iyo, murah batangguang jawab itu yo, nyo nah. Yo murah-murah metek dah kanai bongi, metek lari dak lah, mailang. Itu tantu nan tangguang jawab tu dah. Hah? Ah, manangguang, ah, manjawab tu ah. Ado nangguang metek nyo, weh. Iyo. Ah, mau dak an. Pandai lo den. Oke, mah. Ayo, sayang apak. Sayang apak lu ka den, baru kayo mah aja den. Colek lo lah ko, eh. Tanyo lah dak ambo. Apak ni bedo lo. Ah, wong ni macam-macam lah gue ni. Lah, buka lah, buka, buka. Kok dari gua? Mano kubun dia? Mano lah dak boleh bawa tu. Aku yang bilang tu. Kubun dia lo. Apo lah di jauah no, dalam tanah tu, duah. Eh, kalau siko dikubur, kau dak nyangko lu. Kecek ngan dia anak pisang ni, dia dulu, kau. Eh. Wah. Amak ni lah lamo lu dak tu bantai-bantai ayam. Bukan baitu. Bantai-bantai. Mulai jujur-jujur lah, anjir ayam nang kadang-kadang. Nah, sana. Ah, lah, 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 bagi. Beko caro kalau dapek. Ujuang kopak tu dangken. Angkek kalimbuakan dulu, angkek kalimbuakan dulu, ha. Wah. Ujuang kopak kalau lapatan, wah. Iko lah lu, ha. Lawang kubak, pelon tu dah pandai. Soto urang nako mah. Iyo, dia tu. Ah. Nanti ayam kalian mah. Ya, tapi kami ka bagadang ayam. Ayam anu dapek kalian mah. Ado dapek babali mah, Intan. Ya. Anu. Ka pai ka mano, Intan? Bilang cilok. Bilo angin lo ado mancilok ayam, cik Intan, nah. Tampang katigo, ayo, cilok. Kalau nak mancilok tu malam, nah, kok hari siang, ha. Ai, ai, mano? Wah, ilah kan Intan ajo nak soto-soto siko lah. Dah, buat aja. Eh, kok kalah? Dak, dak, makan. Iko kak, ka iko tu kancang Intan kok ka salero tu, nah. Ah, itu ajo lah, Bok. Ah, siko, Bang. Namo Marosen? Cubo, cubo siap ni, siap, siap, siap. Kalau namo Marosen, nah. Ingat apa? Ah, sama, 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 sama Marosen. Ada betul dah. Salasai. Agiah ajo lah kojo. Agiah kojo deh. Agiah ajo kojo pado manyopa ajo ko. Ha. Ah, tu dicari lah pagari suak tu kok nyo ka batanam neh. Oh, pinggang ah, beda sakik suak. Pagari olah lah Josam lah, di udah sawah kok nak jo datang suaknyo nah. Ya, itu selesai suaknyo nah. Pagari lah Josam dapek dah tu suak nah, senonyan lagi nah. Ari akok sawah harus sudah. Iko lah selesai lah lopak tangan suaknyo. Iyolah, kalau itu kok idak. Kok mangapo nak ah? Alah, ka bi mangapo, Ong? Hei, mangapo kalian, ah? Baliak ni, Bang. Weh, ka bagadang ayam kami, ah, TA. Ah, ayam ni mano dah, deh? Kami boli tadi, deh. Ayam dia dah, Bang. Iyo leh kalian boli. Iyo. Dia nak kalian cilok. Kalian kok lalu dah kok, iyo boli ayam, cek. Ado ndak nomo, sok, kata babau rendong ajo, sok, deh. Masuk lah. Apa salah, Pak? Eta. Kan alih-alih paretongan ka mano-mano. Nan joli ayam boli. Iyolah, ayam kalian boli. Iyo. Ni dak ayam tetangga, ni dak ayam awak. Ah, ayam gua. Tu tapanggia-panggia ka kantua jorong tu ndak nomo tu nah. Mano tacu tu? Tu dari sawah. Sawah ka batanam leh. Samasanyo di amang tu, deh. Masana di lip. Den kini tanyo, den kini iyo ayam ko lai dak ayam kalian cilok. Nah, ayam tangguang jawab den boli. Nah, boko den boli, den boli, tapanggia ka kantua jorong. Barapo malu kalian tu ah? Barapo bono ka boli ayamnyo? Kalian lah mancilok. Ha, masak lah, masak. Magak lo ka kami. Kok iyo le nyo apo? Ari siang mah. Kok ka mancilok kami encak lah malam kami. Ayam nak urang. Kok ka mancilok dah lah kamari gabok dah mah. Lah mau masak nak. Iyo le ayam kalian boli banyak lah ka den masak lah. Dah sagalo pandai kalian boko dah nah. Agak elok korek ekor dah. Hai, atak lah kuntuang kian dulu. Ngapo lah, antan ko lah. Oh iyo lah, ini to. Sangek lo, Mak lah tadi pagi sambal lado tadi pi ka sawah ya. Sambal lado, sambal etek tako ya. Iyo, sambal lah, Mak. Tu lado ayam, Mak. Nah, tak ka sambal lado. Sabantai ayam lah, dah, ayam mamantai dulu lah, ada etek ayam. Sup lah, sup. Ah, iyolah, apolah, den, apo, cek lah, nak mandi, cek lah. Yo, tukar lah, Yo, nyak pinggang sakik lah. Kayak tu busuk pun apak ni, amak. Tak, sero suai ya. Bagi. Tambah. Tak batambuah dah lah. Ko lai buliah batambuah, ko bini je nak batambuah lo ang lai. Bapo suai, Tek? Saba nak sero. Nak sero. Habis nasi, Mak. Nasi. Basabalah. Nasi boreh banyak. Tadi urang malampo lo dealer. Nyo bana boli ayam ah. Eh, tu ado kawan di ateh tu, ado deh. Nyo tasosak nak pitih. Tasosak chip kan. Bali ayam nyo teh ai. Awak iyo nak bagadang ayam suai kan? Itu lalu dan ngomong. Aku nginyam. Ada ontan. Intan kok kasalero ado nyo. Mau anda tahu isa soki deh. Indak bana diimbau, hanyo tibo juo nah. Intan kok kasalero, dak ka kurang tu doh. Dak ka nomo kurang. Ha, badan tu sagadang lidi nyo. Buah tambua dek tadi. Lah ompek. Lah ompek. Ini lemak, Bang. Ini lemak. Bapa. Dek. Kenapa lah? Apa dah capek nak pai kami lah. Dah lah, konyang aku lah. Dah. Tinggal tulang aja dah. Tahu lah, Bang. Lah, ayo, dek. Lah, pai kami lah. Pai kami lah, Bang. Yo, hati-hati. Nah, dek, bilo kami lagi taulang liak kau. Eh, entah bilo cakap kalian lah, eh. Assalamualaikum. Mak, Pak. Lomak ka bedo apo, eh, Mak? Iyo lah, Mak. Indak, maliang ko ka? Indak. Kok nyo bacilok, Mang, den, ka makan jo indak elok jo, den. Aja juo lah. Lomak, den. Ha, lah kurang ayam mah. Tadi pagi den agiah makan tujuah ikok jo lai mah, ha. Ha, lah bi ka mano gak ayo? Kurun, kurun. Eh. Andi. Eh. Kanyak lu. Apo, Mak? Lai bacoliak-coliak ayam siang deh. Lai badongon-dongon olang gak dah. Lai, lai nongon ajo ni. Badongon ajo. Kok ayam lah kurang, ha? Anaknyo tadi onam, ah. Baliak gini le, den, ah. Iyolah payah den, den mimbo kurung, kurung. Ha, iyo mah, ha, baru bantuak dek tabo. Anaknyo duo onam nah. Induak ciek tujuah nah. Tu onam sadonyo le, sikok ilang nah. Sikok ilang nah. Le nampak-nampak dang dah. Hah? Iyo, dak ado nah. Ha, bontuak ayam lah tabober-bober, bontuak ayam lah takuik. Biasonyo jinak eh kamari nah. Tu tau lah poi ajo nyo, ha. Itu ayam nan bamasak antah ko dah. Kanapo sayo teh? Eh, aso lo elok yo, aso ayam kampuang aso dak dan. Iyo, itu ayam itu. Eh, wak, iyo lah nyo anu ajo dek wong mamang, eh. Ayam awang, cokau. Yo ayam awang. Iyo dak ado bapikia utang tadi. Den magiah potang pagi dah, den lantan-lantan dah, den. Jangan bakawan. Kan dia bajabi je lego, Mak. Balabih je habis lego, layang yo nak ka lomak diang ajo iduik ang.